Alright guys, welcome back to some more Digimon Story Cyber Sleuth. We have cutscenes incoming, so let's get to watching that. エグザも、ドゥフトも、キュナスも、クレニアムも、そしてロードナイトも。なんか名前だけで強そう。ねえオメガモン、この中に味方してくれそうなロイヤルナイツって本当にいないの？ I kind of wonder why didn't Omnimon just split back into Agumon and Gabumon like he's been doing? He didn't have to put himself through that. ああ、奴らを味方に引き入れるのは無理だろう。おそらく戦闘も避けられない。そっか。じゃあこのメンバーでやるっきゃないか。でもでもお台場にドドーンと居座ってるエグザモン以外はどこにいるかわかんないんだよね。もしかするとロードナイトモンもお台場にいるかもしれません。え、そうなの？どうしてわかっちゃうの？ひょっとして超能力に目覚めしユウコッチ？リエさんの端末を追跡したらお台場で IP を確認できたんです。それがロードナイトモンのものであると断言はできませんが。いや、ロードナイトモンである可能性はそう低くない。暴走状態にあるエグザモンは彼らにとっても無視できない存在だ。何らかの手段を講じ利用しようと考えるだろう。だとするとエグザモンは我らロイヤルナイツの中でも最高クラスの戦闘力を持つデジモンだ。何としてもロードナイトモンの動きを阻止しなければ。では今こそ味方についたロイヤルナイツたちの力を借りるべきだろう。そのようだな。私が協力を要請しておく。任せてくれ。そんじゃ決まり。みんな揃ってレッツお台場だ。え、あの具体的な作戦は？そうだね。今回はその場の雰囲気でいい感じに行動しろ的な。なるほど。各自の判断で臨機応変にということだな。さすがのキア、的確な指示だ。そっかな。やっぱそっかな。褒めて。君たちが納得する作戦で思うように行動したまえ。私は事務所からサポートする。作戦の性質上非戦闘員は足手まといだろうからな。よし、作戦会議終了。それじゃ早速。はい、その前に話があるって。嘘、ハルタがそんなことになってるなんて。デュークミンが彼を追っているのか。人間を理解しようと言っていたデュークミンが刃を向けるとは。彼の身によほどおぞましい変化が起こっていると考えざるを得ないが。 Consider the possibility? That's exactly what's happening.お見舞いするよ。だがここはまずお台場に向かおう。エグザモンをロードナイトモンの手に渡してはならない。っていうかオメガモン、やっぱ次からは通信で参加しようね。ああ、承知している。人間をより深く知るためいつかノキアが言っていた「カフェでミーティング」というやつを体験してみたかったんだ。無理を言ってすまなかった。君のそういうとこモエピー超高いから。ノキア、
君は本当に器が大きいな。まあね、あれカップの膨らみはダテじゃないのだ。 Chapter 16 Diver City Isle of Dragons。So, hey, how many of the humans are scary? Good half of them, maybe. Okay. I don't really know what's been going on, but you better believe I'll protect Sakura. I know you're worried about Arata, but don't get careless. Return to the agency if you need info on the Royal Knights Royal Group there. Okay. So, at this point, after this cutscene, it does unlock Odaiba. So we'll head there in a second. In a second. Let me... We're on the fourth floor, right? I'm gonna go into Digilab and heal Lilithmon and get ourselves another... Get another, virus type. What I'll do is... Switch out Aerovedramon. Where's Wargreymon at? How much HP does he have? More than my new Megas down here, probably. Yeah. Oh, I wanted to move him. There we go. Actually, while I'm at it, I just remembered. So, where are all those gems at? Here they are. Sell. There we go. I keep forgetting to sell those. To Odaiba we go. Hold on. I was kinda grinding. Let me make sure that it's on hard mode. Right. Like I said, to Odaiba we go. It looks like you arrived in Odaiba. I've been monitoring the state of the digital waves occurring in various areas, but the values across Odaiba have suddenly increased. As Sudo said, they had technology to control eaters using digital waves. In other words, controlling the eater that's preying on Examon might allow for the control of Examon himself. Allowing them to take control of such a vastly superior Digimon would be a terrible blow to our side. You must prevent this from happening if at all possible. Man, oh man, things are getting crazed up in here. Come on, world, we can do it. Yeah, that definitely doesn't happen here every day. High security. This place is also a pretty decent leveling spot if you already have your Platinum Pneumamons and your Tactician USBs. I'd say it's a little better than the underpass. So, just pointing that out. Examon's not looking so good. Let's go.
You want to know something funny? As big as you see Eximon right there, if you go and unlock one for yourself, he is tiny. Like, he's maybe Belphamon size. So I thought that was pretty funny. As a matter of fact, a lot of these Digimon aren't rendered to scale. Like, Imperialgermon is probably about as big as this building, and yeah, you see how small he is, so most of these Digimon aren't rendered to scale, but yeah, it would have been nice to be able to use someone as big as Eximon in this game, but I guess it would be hard to implement. その姿が、あなたの本当の姿なんですね。そういえば、貴様にこの姿を見せるのは初めてだったな。では、改めて自己紹介させていただこう。ロイヤルナイツにおいては、異質なウイルス種にしてナイトモンの王、輝ける希望のバラをいただく。我が名はロードナイトモン。これこそが私の真の姿だ。イーターを操っていたのはあなたですね。神城に潜り込み、スウェドーさんの研究に協力する形で必要なものを手に入れ、準備を進めていた。感謝してほしいものだ。私の助力によって研究が革新的に進んだのだからな。しかし、デジタルウェーブの制御がこれほどまでの力を生み出すとは、私にも想定外の成果だった。まさかスエドが、人間がデジタルなるものの断りにここまで近づくことができようとは。その力で罪のない人々を滅ぼそうと、なぜ、どうしてそんなことができるんですか。罪がないとは少子千万。すべては貴様ら人間どもが自ら招いたこと。お前の父親が作ったエデンネットワークが道となり、その子供らがくさびをうがった。そして悪夢が始まったのだ。イーターによるデジタルワールドへの侵食が。エデンの創始者神城悟の罪は私が裁いた。残る罪は。That's right, Crusadermon, or Lord Nightmon, whatever you want to call him, her, whatever. He's, or she, it, oh my goodness, my pronouns. Anyway, it's the one who, she's the one who killed Yuko's father. So yeah, Yuko's father did not kill himself, she killed him. That Fist of Athena's no joke. やはりあなたがお父さんを。許せない。あなただけは絶対に許せない。許されざるは貴様ら人間どもだと何度言わせるつもりだ。エグザモン、貴様も許せないのだろう。うるさくわめきうごめく人間どもが。喜べ。貴様ら人間の罪はこの竜帝エグザモンが焼き尽くしてくれよう。貴様らに止められるか。この世界の終わりの始まりだ。怪人に騎士、ジリアクタとなり果てるがいい。まずい。エグザモンを止めなければ、人間世界は本当に壊滅してしまうぞ。なんとかなる感じじゃないかも。今こそみんなの力を合わせましょう。我が盟友の声、しかと聞き届けた。守りたい思いが強ければ強いほど、僕らは強くなれるんだ。ディナもこっちの世界を気に入ってるみたいだし、壊させるわけにはいかないな。
これだけの力が集まればいける。あの少年を見ていない。こちらに向かったはずだが。そう、奴は私の追跡をかわしながらも着々と力を得ている。次は確実に仕留めねばならん。しかし今はこちらが先だ。我らも共に戦う。全力で参りましょう。I really like the setting of this battle. Like, you're just standing on top of a giant skyscraper, fighting the giant dragon, who's almost as big as the skyscraper. Anyway, Eximon isn't too bad. You don't have to get his health all the way down either. Just, I think about a quarter of the way, and then another cutscene happens. So just bring a full party of irises and you should be fine.I'll have Belphamon acceleration boost. Oh, we didn't even get it. I thought you had to get it a quarter. Well, I guess you just had to hit him once. Okay. Yeah, hari. Hitosuji nawa dewa ikan ka. Dame da. Tomaranai. Tobitatsu no.あいつは僕が追いかける。このままじゃお師匠様にぶん殴られちゃう。僕も行く。このまま逃がしたらリナに蹴っ飛ばされそうだ。ここは彼らに任せておこう。今は体勢を立て直さなければ。リュークモン大丈夫か。ああ、なんとかな。そうかい、鮮度が落ちてなくてよかったぜ。危ない、デュークモン。遅いんだよ。すまん。さま見やがれ。これがロイヤルナイツの力か。こいつ聞くぜ。力が溢れてきやがる。これだ、この力だ。俺が求めていたのはこれだ。何なのこれ、何なの。ねえ、何なのよ。どうしてこうなっちゃったの。ちょっと誰か何か言ってよ。誰か、ねえ。ロードナイトモンを取り逃がし、エグザモンも抑えられず、そして盟友デュークモンまで失った。作戦は完全に失敗だ。一度事務所へ戻って体勢を立て直しましょう。皆さん、エグザモンとの戦いで消耗しています。突如としてお台場に現れた怪物は
現在東京上空を飛行しながら各都市に甚大な被害をもたらしています。これに対し政府は非常事態宣言を発令、防衛隊を出動させ厳重な警戒態勢を敷いています。一般国民には冷静な行動を心がけるよう呼びかけています。やはりエグザモンはとてつもない脅威だな。ごめんなさい、私たちが失敗したから。いや、過去を悔やんでも仕方がない。あの場では他に尽くす手はなかった。それにまだ全てが終わったわけではないさ。エグザモンの動きを分析すると、一定期間の活動も必ず休眠行動に入っている。エグザモンの持つ桁違いのデータ質量を維持するには膨大なデジタルウェーブが必要となるようだ。とんでもなく燃費が悪いということですね。そのようだな。そして休眠行動の際、外部からデジタルウェーブの供給が行われている。デジタルラインを経由して。デジタルラインをってことはやっぱりロードナイトモンの仕業なの？デジタルウェーブを供給しつつ、一部バグ化したエグザモンをイーターと同様の制御法で操っていると考えられる。であればデジタルウェーブの供給を遮断することでエグザモンは弱体化し、ロードナイトモンの制御下からも解放できるはずだ。さすが京子さん、迅速かつこれ以上ない精度のリカバリー。褒めてもうまいコーヒーくらいしか出てこないぞ。いえ決してそういうつもりでは。残念だが今はそれどころではない。話を続けよう。こちらでデジタルウェーブの流れをたどってみたところ、空論内部にデジタルウェーブの流れが幾重にも重なる交流点を検知した。そこがデジタルラインやデジタルウェーブを流し込む制御の要所であると推測される。その場所にリエさんが、ロードナイトモンがいる？可能性がないわけではないな。それじゃあ私が行きます。私に行かせてください。エグザモン戦で消耗したオメガモンたちの回復を待ちつつ、確かな情報を収集した後行動するのが得策だが、その剣幕では止めても無駄。遊具として活動していた君の能力の高さは今さら疑うべくもない。今後の作戦においても大きな戦力となるだろう。だがことここに至って単独行動など論外だ。助手が同行する。いいな？はい。よろしい。目指す交流点はクーロンレベル5エリアの奥にある、敵にとっても重要な拠点。しかも相手はロードナイトなんだ。トラップなどの厳重な警戒態勢は必死だ。くれぐれも慎重に行動してくれてない。ではクーロンで合流しましょう。よろしくお願いします。ゆうこっち怒ってるね。怒りというより気負いだな。ロードナイトモンが父親の仇と判明した今、無理からぬ話ではあるが。 She's not angry, she's eager. No, she's pretty angry. あの状態では思わぬ過失を招きかねない。しばらくの間彼女から目を離さないように。 I'll stick to her like glue. Just kidding. 何やら心得違いをしているようだが、まずは君がリラックスする必要がある。どれ？あれを試してみるか。リラックス効果のあるハーブ13種類をブレンドした特製ハーブティーだ。そのハーブティーでコーヒーを入れ、さらに豆腐、煮干し、バナナ、イチゴを加える。いずれもストレス解消効果が期待される食材だよ。私はストレスとか特にあれなんで、ご遠慮しちゃおうかな。それじゃあファイト。
That's payback from when I threw her under the bus a long time ago. Kyoka was like, oh, I got new coffee ready. And I was like, oh, Nokia loves that kind of coffee. So Nokia got her revenge. さあ、完成だ。これは効くぞ。Trivia, which Digimon transforms into Bunny Blades and Tailamon? Do you know what you want to do after high school? Think about it, okay. Alright, we'll go look for you. I almost said Yugo. We'll go look for Yuko next time, so I'll see you guys then.